אונז האלט מיר דא דף צדיק ד' עמוד א', די משנה, א נייע פרק, א נייע פרישקייט, די פרק, לאמיר זען ווי גרויס די פרק איז. יא, so די פרק איז אזא אכט ניין בלאט. לאמיר גיין. אונז האלט מיר דא בעצם די פרק האט מען אונז שוין אנגעהויבן. די פרק רעדט פון די ארבעה שומרים, יעדער ווייסט וואס די ארבעה שומרים זענען, השומר חינם, השומר שכר, השואל און השוכר. איז דא הלכה, איז so נעכטן האט מען שוין געזען אז השומר חינם איז חי איז פטור אויף אלעס חוץ פון פשיעה, א שואל איז חייב אויף אלעס. דאס מיינט, פשיעה, גניבה אבידה, אונס, נישט קיין נפקא מינה וואס איז געשען, א שואל איז liable אויף אלעס, אבער איז דא איין פטור וואס שטייט אין די תורה וואס א שואל איז פטור, און דאס איז בעליו עמו, און בעליו עמו לא ישלם, אויב די באלעבאס פון די חפץ איז צוזאמען מיט די שואל, איז די שואל פטור פון האנדלן. וואס מיינט בעליו עמו? גייט מען היינט זען אז ס'מיינט נישט אז ער איז מיט אים אין די הויז, ס'מיינט אויב די אויב די owner פון די חפץ ארבעט פאר די borrower איז די שואל פטור. דאס מיינט, און נישט נאר בשעת די אונס, נאר בעצם ווי מ'גייט היינט זען איז אז אויב בשעת, לאמיר זאגן דו בארגסט מיין bike, אויב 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 לאמיר זאגן איך ארבעט פאר דיך בשעת וואס דו בארגסט מיין bike, ביסטו פטור. בעליו עמו, דאס מיינט אויב די בעלים פון די bike ארבעטן פאר די פאר די שואל בשעת וואס ער בארגט אים, לאמיר זאגן איך ארבעט ביי דיך אינדערהיים איך fix א טיש און נאכדעם פרעגסטו מיך אויב דו קענסט בארגן מיין bike און איך זאג א יא, איז דעמאלטס אפילו אויב ס'גייט געשען מיט דעם עפעס איז איז ביסטו פטור. דאס מיינט בעליו עמו. לאמיר זען אינעווענדיג, ס'גייט נתברר ווערן פארשטייט זיך אלע פרטים, אויב דאס איז דווקא אונס, גניבה אבידה, פשיעה, וואס די פטור פון בעליו עמו איז, לאמיר זען. השואל את הפרה ושאל בעליה עמה, איינער וואס בארגט א פרה און צוזאמען מיט די פרה בארגט ער די owner פון די פרה, איינער וואס בארגט א טרעקטער און ער בארגט די owner וואס operate די טרעקטער צוזאמען, איך ווייס דאך נישט ווי צו operate ן א טרעקטער, איז איך איך דינג א טרעקטער, איך בארג, יא דינגען איז אנדערש, איך בארג, אינמיטן בארגן די טרעקטער, לאמיך זאגן צאל איך דיך אז דו זאלסט עס operate ן פאר מיך, יא או שכר בעליה עמה, איז אדער דו טוסט עס בחינם אדער דו טוסט עס בשכר, אדער שאל הבעלים, אדער ערשט האט ער געדינגען דעם בעלים, או שכרן, אדער האט אים געבארגט אדער אים געדינגען, meaning ער ארבעט פאר אים אדער בחינם אדער באצאלט, ואחר כך שאל את הפרה, נאכדעם בארגט ער זיין פרה, ומת, פטור, שנאמר בעליו עמו לא ישלם. so, אויב בשעת וואס איך האב געבארגט די פרה, האב איך אויך געבארגט די באלעבאס, אדער איך האב געדינגט די באלעבאס, אדער די באלעבאס איז שוין געווען געדינגען ביי מיך פארדעם און יעצט איז ער נאך אלץ אין מיין ארבעט אדער בשכר אדער נישט בשכר, און נאכדעם בארג איך די פרה, בין האב איך די פטור פון בעליו עמו. אבער שאל את הפרה ואחר כך שאל את הבעלים, או שכרן ומת חייב, שנאמר בעליו אין עמו שלם ישלם. בעליו דארף זיין עמו בשעת וואס איך ווער, בשעת וואס איך ווער א שואל, דארף די בעלים זיין אין מיין סערוויס. אויב איך האב ערשט גענומען די טרעקטער, נאכדעם א וואך שפעטער זאג איך okay יעצט טו מיך א טובה, operate די טרעקטער פאר מיך אדער טו any אנדערע טויש א light bulb פאר מיך, איז דעמאלטס איז נישט בעליו עמו, ווייל בעליו עמו דארף זיין בשעת וואס איך ווער מחיוב אין מיין חיוב אונסים, בשעת וואס איך ווער א שואל, דארפסטו אדער דעמאלטס צוזאמען ווערן ארבעטן פאר מיך, אדער בשכר אדער בחינם, אדער דארפסטו שוין האבן געהאט פארדעם געהאט געארבעט פאר מיך אדער בשכר אדער בחינם. מדקתני ואחר כך שאל את הפרה מכלל דרישא דקתני עמה עמה ממש. איז יעצט גייט מען זיין זייער technical פאר אביסל, און די גמרא וויל וויסן וויאזוי איז שייך צו דינגען א פרה מיט מיט די מיט די owner צוזאמען. יא די ערשטע חלק, די גמרא זאגט אזוי, עס מדייק זיין אין די משנה איז צו זען אז די צווייטע part פון די משנה זאגט אז אויב דו האסט געהאט געדינגען די באלעבאס, ואחר כך שאל את הפרה, איז דעמאלטס איז איין זאך. וואס מיינט עמה? עמה מיינט אויב אזוי simultaneously. די פראבלעם איז ס'קען נישט זיין simultaneously ווייל בדרך כלל גייט די, לאמיר זען פארוואס. מדקתני סיפא ואחר כך שאל את הפרה מכלל דרישא דקתני עמה עמה ממש. זאגט מען עמה ממש מי משכחת לה? פרה במשיכה בעלים באמירה. ווען מען hire ט א מענטש זאגט מען דאך okay ארבעט פאר מיך, טויש מיך די light bulb, דו זיי מיין ארבעטאר, service מיך כך וכך. ווען איז יענער געווארן דיין ארבעטאר? די רגע וואס ער מסכים געווען, די אמירה איז גענוג. אבער די פרה, ווען איך זאג בארג מיר די פרה, דו זאגסט יא, דיין פרה איז שוין געבארגט פון מיך? ניין. ביז ווילאנג איך גיי און איך מאך משיכה אויף די פרה, איך זאג איך וויל בארגן א bike פון דיך, און דו זאגסט okay, דו ביסט דאך נישט קיין שואל, איז עמה, וואס מיינט עמה? עמה, ווען איך זאג א מענטש, איך וויל דינגען דיך מיט די טרעקטער צוזאמען. איז ווען האב איך אנגעהויבן דינגען די מענטש? אויפן פלאץ וואס ער איז מסכים. ווען האב איך אנגעהויבן דינגען די טרעקטער? ערשט ווען איך מאך משיכה אויף די טרעקטער. איז אויב אזוי, ווי איז שייך עמה? איי וועסטו מיך זאגן ס'גייט איינס נאכן צווייטן, דאס איז דאך די צווייטע פאל אין די משנה, אז ערשט האב איך געדינגען די מענטש און נאכדעם האב איך געדינגען די כלי. so ווי אזוי קען זיין די ערשטע פאל אז ס'געשעט simultaneously? דאס באדערט פאר די גמרא. גמרא איבעית אימא, כגון דקיימא פרה בחצרו דשואל דלא מחסרא משיכה, so מ'קען זאגן אז די דיין טרעקטער, דיין bike איז שוין אין מיין backyard, און יעצט זאג איך לאזטו מיך עס נוצן, איז automatically בין איך געווארן א שואל און אין יענע זעלבע second האסטו אויך געאפערט services, איבעית אימא דאמר ליה את גופך לא תשאל עד שעת משיכת פרתך. אז איך זאג אז דו זאלסט נישט דו זאלסט נישט ווערן מיין ארבעטארער ביז וואס די פרה גייט אריינקומען אין מיין רשות בתורת שאלה, איז דעמאלטס די מינוט וואס איך ווער א שואל, איך האב געמאכט משיכה אויף די פרה, איז automatically דעמאלטס האט חל געווען דיין הסכמה וואס דו האסט געמאכט אז דו גייסט ארבעטן פאר מיך. תנן התם ארבעה שומרים הם, שומר חינם, שואל, נושא שכר, השוכר. דאס איז געווען די משנה וואס מ'האט געזען נעכטן. און ס'איז געשטאנען אין די משנה אז שומר חינם נשבע על הכל, שואל משלם על הכל, נושא שכר ושוכר, נשבעים להשיב להשיב למתים משלם על אבידה וזה גניבה. so די ארבעה שומרים, דאס איז די משנה פון די ארבעה שומרים. שומר חינם איז liable, איז פטור פון אלעס, שואל איז liable אויף אלעס, שומר שכר איז פטור פון אלעס און חייב אויף גניבה ואבידה. זאג מיר נאר מילה. דתנו רבנן, פרשה ראשונה נאמרה בשומר חינם, שניה בשומר שכר שלישית בשואל. עפן א חומש, קוק אריין אין די חומש, נעמען אביסל שנעל, די חומש איז דא אין פרשת משפטים, פרק כ ב, פסוק ו', יא, שטייט אזוי. ו' ביז ח'. כי יתן איש אל רעהו כסף או כלים לשמור וגנב מבית האיש אם ימצא הגנב ישלם שניים. אז אויב איינער געבט פאר איינעם עפעס צו היטן, כסף או כלים, און ס'ווערט גע'גנב'עט, און די גנב דארף צאלן אויב מ'טרעפט אים, לא ימצא הגנב, אויב מ'האט נישט געטראפן די נקרא בעל הבית אלקים, אם לא שלח אלקים לך זרעי דארף ער שווערן על כל דבר פשע, שולחים אותו אל סלמן כל דבר דשם כי זה עד אלקים יבש דבר שניים אשר שינה אלקים ישלם שניים לרעהו. אז ס'מיינט אז ער איז פטור און אויב ער שווערט. ס'מיינט אז אויב ס'ווערט גע'גנב'עט איז די שומר שווערט ער צו זיין פטור, אבער אויב ס'שטעלט זיך אויס אז די שומר איז דער וואס האט גע'גנב'עט, עט די שומר דארפן צאלן כפל. יא, meaning די ערשטע שומר וואס מ'רעדט דא פון איז איינער וואס איז פטור פון גניבה, אבער אויב און וועגן דעם גייט ער שווערן אז ער האט נישט גע'גנב'עט, ווייל דעמאלטס וועט ער זיין פטור. וואס איז אויב ס'שטעלט זיך אויס אז ער האט עס גע'גנב'עט, וואס איז די הלכה? דארף ער צאלן כפל. דאס איז שומר number one. שומר number two איז כי יתן איש אל רעהו חמור או שור או שה או כל בהמה לשמור ומת או נשבר או נשבה אינו רואה ס'איז געווען א אונס. שבועת השם תהיה עם השניים גייט ער שווערן ער וועט זיין פטור אם לא שלח את רעהו ולא ולא ישלם. ער וועט נישט צאלן ווייל ער איז געווען א אונס. אבער אויב ס'איז געווען א גניבה אם גנב וגנב עמו, ישלם לבעליו וועט יעדער דארפן צאלן. אם טרף יטרף הוא והעד הטריפה לא ישלם. אויב עס איז געווען א א עס איז פארציקט געווארן דאס איז א אונס, וועט ער נישט צאלן. so דער צווייטער גנב, so דער ערשטער שומר איז געווען פטור פון גניבה, וועגן דעם האט ער געשוואוירן אויף גניבה און ער איז געווארן פטור. יעצט אויב עס האט זיך אויסגעשטעלט אז זיין שבועה איז געווען פאלש און ער איז דער גנב וועט ער צאלן כפל. די צווייטע די צווייטע שומר שווערט נישט אויף גניבה, ווייל די צווייטע שומר אויב עס איז געווען א גניבה צאלט ער, האט ער נישט צו שווערן אז עס איז געווען א גניבה, וואס שווערט ער? ער שווערט אויב עס איז געווען א אונס. יעצט וכי ישאל לשמור עם רעהו, דא שטייט אפן אז מען רעדט פון א שואל, איז ונשבר ובעליו אין עמו, שלם ישלם, אויב די בעלים איז נישט געווען עמו, דעמאלטס וועט ער צאלן, איז זיכער אז אונס איז א חייב, אם בעליו עמו לא ישלם, אם שכר יבוא בשכרו. פיין. איז יעצט גיימיר אונז פרובירן אויסצוגעפינען וועלכע שומר איז וואס. זאגט די גמרא. מנא הני מילי דתנו רבנן פרשה ראשונה נאמרה בשומר חינם. די פרשה ראשונה וואס זאגט אז מ'איז פטור פון גניבה רעדט פון א שומר חינם. שניה בשומר שכר וואס זאגט אז מ'איז מחויב בגניבה איידער פטור פון אונסין איז א שומר שכר. שלישית בשואל איז בשלמא שלישית בשואל מפורש. וכי ישאל לשמור עם רעהו ונשבר ומת בעליו אין עמו ישלם ישלם. איז שואל שטייט אפן אין די פסוק, שואל איז נישט קיין שאלה. און ממילא די שואל מיט זיינע דינים אז עס איז מחויב באונסין חוץ מבעליו עמו, דאס שטייט אין די חומש בפירוש. אלא ראשונה בשומר חינם שניה בשומר שכר איפוך אנא, כ'קען דיך זאגן פונקט פארקערט. דו זאגסט מיך די ערשטע איז א שומר חינם צווייטע איז א שומר שכר, איך קען זאגן פארקערט, איך קען זאגן די ערשטע איז שומר חינם צווייטע איז שומר חינם. זאג מיר ניין, מסתברא שניה בשומר שכר, שכן חייב בגניבה ואבידה. זייער פשוט, אויב מען צאלט איינעם נעמט ער זיך אונטער מער, איז אויב אזוי איז וועגן דעם מסתבר צו זאגן די גניבה ואבידה איז א שומר שכר איז די צווייטע א שומר שכר. זאג מיר ניין, אדרבה, ראשונה בשומר שכר שכן משלם תשלומי כפל בטענת טענת גנב. וואס האבן אונז אויסגערעדט? אז די ערשטע שומר, אונז אונזער שאלה איז יעצט, איז די דריטע איז פשוט רעדט פון שואל אזוי שטייט אין די פסוק, וועגן דעם איז ער אויך משלם הכל און ס'איז גוט. ס'איז א פטור פון בעליו עמו אבער חוץ פון דעם איז ער אייביג מחויב. יעצט האבן אונז שומר A שומר B. אונז וויל מיר זאגן שומר A איז א שומר חינם שומר B איז א שומר שכר, פארוואס? ווייל שומר B איז מחויב אויף מער זאכן ווי שומר A. איז מחויב גניבה ואבידה. זאגט די גמרא בסוף כל סוף די ערשטע שומר איז דא עפעס וואס. איז מער חמור ווי די צווייטע שומר און דאס איז אויב די ערשטע שומר איז דאך פטור אויב ער שווערט אז ס'איז געווען א גניבה. וואס איז אויב ס'שטעלט זיך אויס די שבועה איז פאלש? דארף ער צאלן כפל. יעצט ס'קומט אמאל אויס אז די אז די ערשטע שומר וועט צאלן כפל אויף א גניבה צו די באלעבאס, די צווייטע שומר גייט קיינמאל נישט צאלן כפל, ווייל אויב זאגסט ס'איז געווען א גניבה גייט מען נישט בעטן צו שווערן, אויב ס'איז געווען א גניבה וואס וועט זיין? דארף ער צאלן, וויפיל דארף ער צאלן? אזויפיל וואס די גניבה איז געווען. so איך האב דיך געגעבן מיין bike, מיין bike קאסט 600 דאלער. יעצט, שומר A, ס'איז גע'גנב'עט געווארן איז ער פטור. ער שווערט ס'איז פטור, דער פטור דארף נישט צאלן. איך טרעף עס מארגן ביי אים אינדערהיים צאלט ער מיך טויזנט דאלער. יא? וויפיל האב איך געזאגט? וויפיל האט די bike געקאסט? 500 דאלער? קאסט טויזנט דאלער. שומר B גייט קיינמאל נישט צאלן טויזנט דאלער. וועגן אויב מען פרעגט אים ווי די bike זאגט ער גע'גנב'עט דארף ער גלייך צאלן 500 דאלער. קומט אויס ס'איז דא א חומרא וואס די צוויי וואס די ערשטע שומר וואס בעצם אויב ער שווערט איז ער פטור, אבער ס'איז דא אמאל וואס ער גייט צאלן טויזנט. איז מהיכי תיתי אז די ערשטע פרשה רעדט פון שומר חינם צווייטע רעדט פון שומר שכר, ווייל סוף כל סוף די ערשטע האט potential פאר טויזנט, די צווייטע האט קיינמאל נישט קיין potential פאר טויזנט אויב ס'איז גע'גנב'עט געווארן. איז אויב אזוי אפשר רעדט די ערשטע פון א שומר שכר און די צווייטע רעדט פון שומר חינם. איז מיר זייער א פשוטע זאך. אויב איך גיב דיך צוויי options. יא, אדער איינער צאלט דיך יעצט 500 דאלער, אדער אמאל וואס גייט זיין איז אזוי, אדער ער שווערט איז ער פטור פון די 500 דאלער, אבער אמאל וואס ער שווערט גיי און מען גייט אים כאפן גייט מען עס זען, ערשט דארפסטו ער זאל שווערן, צווייטנס דארפסטו אים כאפן, אין אזא case גייט ער טאקע טאקע צאלן טויזנט, זאגט די גמרא יעדער איינער פארשטייט אז ס'לוינט זיך ענדערש צו באקומען 500 דאלער און נישט זיין אין א circumstantial situation ווי אויב יענער שווערט און נאכדעם כאפט מען אים וועט ער דיר צאלן טויזנט, קרנא בלא שבועה עדיפא מכפילא בשבועה. און וועגן דעם זאגן מיר אפילו קרנא בלא שבועה עדיפא מכפילא בשבועה, תדע, וואס איז די ראיה? דהא שואל כל הנאה שלו. די שואל זאל זיכער זיין די מערסטע מחויב פון יעדעם כל הנאה שלו, ואינו משלם אלא קרן. און ער צאלט קרן, איז אויב אזוי זעסטו אז אז די גרעסטע חיוב וואס קען נאר זיין איז צו צאלן קרן אן א שבועה. זאג מיר עס שואל כל הנאה שלו, שואל כל הנאה שלו, שואל מיינט, כל הנאה שלו מיינט אז ער האט zero ער האט נאר הנאה, ער האט נישט קיין שום, ער האט נישט קיין שום expense, ער האט נאר הנאה, יא א שומר חינם און א שומר שכר האבן נישט קיין הנאה, א שוכר למשל האט הנאה, אבער ס'איז נישט כל הנאה שלו, ווייל ער צאלט פאר די הנאה. זאג מיר א שואל סוף כל סוף איז אויך נישט כל הנאה שלו, ער בארגט די בהמה, ער בארגט א פערד, ער דארף געבן צו עסן פאר די פערד, ס'איז נישט כל הנאה שלו. זאג מיר זאג מיר שואל כל הנאה שלו ובעי מזוני, דארף מען צאלן, זאג מיר דקיימא באגם, ס'איז דארט אין די פעלד און ס'עסט אליין. זאג מיר בבעי נטירה, דארפסט עס וואטשן, זאג מיר בנטע מוסר, ס'איז דא איינער וואס וואטשט די שטאט, דארפסט נישט וואטשן. ואיבעית אימא לא טעמא כל הנאה שלו, אלא רוב הנאה שלו. אז מ'מיינט רוב הנאה שלו, ואיבעית אימא בשאילת כלים, מ'רעדט נישט פון עפעס וואס דארף עסן, מ'רעדט נישט פון עפעס וואס דרייט זיך, מ'רעדט פון בארגן א האמער. א בארגן א האמער איז כל הנאה שלו, דארפסט נישט געבן צו עסן, דארפסט גארנישט טון. ס'זיצט ביי דיך אינדערהיים, און און דאס איז וועגן דעם איז כל הנאה שלו. יעצט נושא שכר והשוכר זענען איז נשבעין על השבירה ועל השבועה ועל המעשה, ומשלמין את האבידה ואת הגניבה. איז ס'איז געשטאנען אין די משנה, so יעצט ווייסן מיר אונז אזוי, א שואל כל הנאה שלו, א שואל איז מחויב באונסין, א שומר שכר און א שוכר זענען אינצווישן, יא, ער מחויב אויף גניבה ואבידה און איז פטור פון אונסין. זאגט די גמרא, בשלמא גניבה דכתיב אם גנב יגנב מעמו ישלם לבעליו, אלא אבידה מנלן, וויאזוי ווייס איך איז מחויב אין אבידה, דתניא, אם גנב יגנב אלא לגניבה אבידה מנלן. תלמוד לומר אם גנב יגנב בכל מקום, אז גנב יגנב. אז גנב יגנב, וואס הייסט גנב יגנב? זאג אם יגנב, וואס הייסט גנב יגנב? איז דאס קומט מיט זיך מרבה זיין אויך אבידה. זאגט די גמרא הניחא למאן דאמר לא דברה תורה כלשון בני אדם, אלא למאן דאמר אמרינן דברה תורה כלשון בני אדם מאי איכא למימר, ווייל גנב יגנב קען דאך זיין א matter of speech. גנב יגנב, גע'גנב'עט ווערן ווערט איז גע'גנב'עט געווארן, יא? אזוי קען א מענטש רעדן. איז אויב אזוי האסט נישט קיין רעכט מרבה צו זיין עפעס דערפון. איז די גמרא אזוי, בשלמא אויב דו זאגסט לא דברה תורה כלשון בני אדם, די תורה רעדט נישט כלשון בני אדם, איז אויב אזוי גנב יגנב איז איבעריג, איז וואס מיינט גנב יגנב, גניבה און אבידה. אבער אויב דברה תורה כלשון בני אדם, איז עס א matter of speech, אויב עס איז א matter of speech האסט נישט קיין רעכט גארנישט ארויסצונעמען פון דעם. זאגט די גמרא, אמרי מר וקל וחומר, מה גניבה שקרובה לאונס משלם, אבידה שקרובה לפשיעה לא כל שכן, איך פרעג דיך, וואס איז א גרעסערע, וואס איז א גרעסערע פשיעה? א גניבה אדער אבידה? ס'איז זיכער אז אבידה איז מער א שלמזלנות ווי גניבה. גניבה, איך האב געטון די מערסטע וואס איך האב געקענט, א גנב איז אריינגעקומען ביי מיך אינדערהיים, איך וואלט נישט געדארפט expect ן א זאך, ס'איז ממש קרוב לאונס א גניבה. אבידה, ס'איז ארויסגעפאלן פון דיין טאש, שלמזל. יא, איז וועגן דעם, אויב אויף גניבה וואס איז קרוב לאונס איז ער חייב, איז אוודאי אויף אבידה וואס איז קרוב לפשיעה איז ער אוודאי חייב. איז אויב אזוי, אויב די תורה מגלה אז מחיוב אין גניבה, דארף די תורה נישט מגלה זיין אז זיין מחיוב אין אבידה. ואידך, מוז אז בקל וחומר תורה וכתוב לקרא, אז אין הכי נמי, ס'איז טאקע א קל וחומר, אבער איך קען עס ווייטער ארויסלערנען פון גנב יגנב, ווייל אסאך מאל אפילו עפעס מ'קען ארויסנעמען א קל וחומר שטייט אין פסוק, והשואל משלם את הכל, בשלמא שבירה ומתו דכתיב, שטייט שבירה ומתו, ס'וועט זיך צוברעכן, ס'וועט שטארבן, דאס שטייט אין פסוק דכתיב וכי איש משמריו ונשבר, או מת, אלא שבועה בשלום מנלן, ווי ווייסטו אז א שואל איז. מחיוב אויב ס'איז געפאנגען געווארן, אויב איינער איז אויב אויב ס'איז געפאנגען געווארן. וכי תימא נילף משבורה ומתה, אז מ'וועט ארויסלערנען פון שבורה ומתה, זעסט דאך שבורה ומתה איז מחיוב, ס'איז מחיוב אויב ס'איז געשטארבן, ס'איז מחיוב אויב ס'איז צובראכן געווארן. זאגט די גמרא, ניין, מה לשבורה ומתה, שכן אונסא דסלקא דעתא. יעדער נעמט אין חשבון אז א בהמה אמאל שטארבט, א בהמה אמאל צוברעכט זיך די פיס, די קאפ, ס'צוברעכט זיך. די זאכן געשען צו בהמות. אבער שבורה, נישט קיין אונסא דסלקא דעתא. א מענטש א מענטש expect נישט אז ס'גייט דא קומען רויבערס, אדער ס'גייט קומען א חיה, איך ווייס נישט וואס, אז אז ס'גייט דא אז ס'גייט געפאנגען געווארן. זאגט די גמרא, אלא נאמרה שבורה ומתה בשואל, ונאמרה שבורה ומתה בשומר שכר. די תורה זאגט ביי שומר שכר אז עס איז פטור פון שבורה ומתה, און די תורה זאגט ביי א שואל אז עס איז חייב בשבורה ומתה. אבער די ביי שומר שכר זאגט די תורה אז די שומר שכר איז אויך פטור פון שבורה, איז מה להלן שבורה עמו, אף כאן שבורה עמו. זאגט די גמרא, שטעל עס צו איינס צום צווייטן, ס'שטייט דאך דא א שומר שכר, א שומר שכר גיבט דריי דוגמאות, שבורה, שבורה ומתה, שואל גיבט די פסוק נאר צוויי, אבער זאג איך אזוי ווי די שומר שכר איז פטור פון די אלע דריי, איז די שואל איז א חייב אויף די אלע דריי, זאגט די גמרא ניין, קיין לפרח, מה לשומר שכר שכן לפטור. טאמער בשכר, טאמער בשואל איז קיין חיוב. כלומר דו קענסט נישט צושטעלן, ווייל ווייל אונז ווייסן מיר אז אז שבורה איז מער סברה צו פטר'ן. יא א שבורה איז דאך א אונסא דלא סלקא דעתא. איז דו קענסט נישט ארויסלערנען אזוי ווי א שומר שכר איז פטור פון אלע דריי, אזוי וועט שוין א שואל זיין חייב אויף אלע דריי. פארוואס? די סוף כל סוף די שבורה איז א אונסא דלא סלקא דעתא. פארוואס זאל איך זאגן אז די שבורה זאל די שומר שכר זאל די שואל זיין חייב? מנהל קרום נאזן נתן ר' נאזן אומר, אוי לרבו שביה, אה, זאגט גמרא אוי, שטייט נשבע נשבר אוי מייסט, וואס איז דער אוי? אוי לרבות. זאגט די גמרא, האי אוי מבעי ליה לחלק, דסלקא דעתך אמינא עד דמסברא אי מייסא למחייב כמשמע לן, זאגט די גמרא, דער אוי איז נישט איבעריג, ווייל ס'שטייט נשבר או מת, אויב נישט אויב ס'שטייט נשבר ומת וואלט איך געזאגט אז ס'דארף זיין סיי נשבר און סיי מת. וואס איז די או? או זאגט דיך אז מען דארף נאר איינס פון זיי, אז אפילו איינס פון זיי איז די שואל חייב. זאגט די גמרא, און אויב אזוי איז עס נישט איבעריג, אויב עס איז נישט איבעריג איז דעמאלטס האב איך עס נישט אז עס זאל מיך serve ן פאר די מרבה צו זיין די שבורה. מרבה צו זיין די שבורה. זאגט די גמרא, הניחא לרבי יונתן, אלא לרבי יאשיה מאי איכא למימר, וואס איז די רבי יונתן מיט רבי יאשיה דתניא, איש אשר יקלל את אביו ואת אמו, אינו אלא אביו ואמו, איינער שעלט זיין טאטע און זיין מאמע איז חייב, אביו בלא אמו אמו בלא אביו מנין, וויאזוי ווייסט ער נאר איינער פון זיי, אדער די טאטע אדער די מאמע, תלמוד לומר אביו ואמו קילל, אז סוף די פסוק זאגט נאכאמאל אביו ואמו קילל, אז אביו קילל אמו קילל, דברי רבי יאשיה. רבי יונתן אמר ניין, אז עס שטייט אין די פסוק אביו ואמו מיינט נישט ביידע צוזאמען, ס'מיינט משמע שניהם כאחד, אויך משמע אחד בפני עצמו, עד שיברא לך הכתוב יחדיו. איז זאגט די גמרא אזוי, בשלמא אויב דו זאגסט אז יעדע מאל שטייט צוויי זאכן איינס נאכן צווייטן קען עס מיינען אדער אדער, איז דעמאלטס די או איבעריג, וועט דיך די או זאגן מרבה צו זיין שבורה, אבער אויב יעדע מאל שטייען זאכן נאכן צווייטן מיינט עס ביידע צוזאמען ביז די פסוק זאגט דיך אנדערש, איז דעמאלטס או נישט איבעריג ווייל דעמאלטס דארפסטו האבן די או לחלק, אויב דארפסטו האבן או לחלק וויאזוי ווייסטו שבורה? זאגט די גמרא אפילו לטעמא רבי יאשיה לחלק, הכא לא צריך רבי יאשיה זאגן אז דא דארף מען נישט מאי טעמא סבירא, מה לי קטלה כולה מה לי קטלה פלגא. אז אז אזוי ווי דו פארשטייסט שטייט נשבר או מת, אזוי ווי דו פארשטייסט אז א בהמה איז געשטארבן ביסטו חייב, אזוי ביידע איז די זעלבע idea, א בהמה איז אינגאנצן געשטארבן איז האלב געשטארבן, אויב דו ווייסט איינס וועסטו automatically וויסן די אנדערע, אויב איז חייב אויב די בהמה האלב געשטארבן, אויב אויב די בהמה אויב דו ווייסט אז די בהמה איז איז חייב. אז אז ס'איז צובראכן געווארן, עסטו זיין חייב אויב אויב ס'איז געשטארבן, ס'איז די זעלבע זאך, מה לי קטלה כולה מה לי קטלה פלגא, וואס איז א נפקא מינה אז דו פארשטייסט אז א אונס, א שואל איז חייב אויב די בהמה איז געשטארבן, איז אויב אויב די שואל איז חייב אויב די בהמה איז געשטארבן איז עס א אונס, עט די שואל זיין חייב אויב די בהמה האט זיך צובראכן די הענט און פיס און די קאפ אויב ס'איז געווען אונס, מה לי קטלה כולה מה לי קטלה פלגא, איז אויב אזוי פארוואס שטייט או, איך וואלט קיינמאל נישט געזאגט אז ס'מוז זיין אז די בהמה איז סיי צובראכן און סיי געשטארבן, קיינער גייט נישט זאגן אזא זאך דא ביי טאטע מאמע, איך זאג הער מיך אויס. ס'איז זייער חמור וואס שטייט דארט, מ'טאר נישט שעלטן א טאטע מאמע, און ס'איז רבי, איז דעמאלטס קען זיין אז דווקא האב איך געשאלטן די טאטע מיט די מאמע צוזאמען, און דארפסטו האבן א גילוי אז דעמאלטס דארף מען מחלק זיין, אבער דא איז נישטא קיין שום סברה צו מחלק זיין און זאגן אז נאר נשבר און נישט מת, ס'איז די זעלבע זאך מה דקטלא כולה מה דקטלא פלגא, אזוי ווי דא ווי שטייט או או קומט דאך מרבה זיין א שבורה, עס קומט אויס ווי מ'שטייט יעצט איז א שומר שכר. א שואל, דאס איז וואס אונז ווילן צוקומען, א שואל איז חי איז חייב באונסים, וואס איז אונסים? נישט נאר נשבר או מת, וואס זיי זענען א אונסא דסלקא דעתא, נאר אפילו נשבה, וואס דאס איז א אונסא דלא סלקא דעתך איז אויך חייב, וויאזוי ווייס איך? ווייל שטייט איבעריג געווארן די פסוק או, און או קומט דאס מרבה זיין, איי או דארף מען האבן לחלק, ווייל אויב נישט וואלט איך געזאגט ביידע, איז מיר נישט סברא נישט קיין שום סיבה צו זאגן אז מ'זאל דארפן ביידע, זאגט די גמרא ווייטער גניבה ואבידה בשואל מנלן, ווי ווייסטו אז א שואל איז חייב אין גניבה ואבידה? סאו אין די פסוק שטייט אז עס איז חייב אין אונסין. וויאזוי ווייסטו אז חייב אין גניבה ואבידה? זאגט די גמרא, וואס הייסט? וכי תימא נרדי משבורה ומתו, עסטו וועלן זאגן אז אויב חייב אין שבורה ומתו איז ער חייב אויף גניבה ואבידה. ניין, זאג איך ניין, מה דשבורה ומתו דלא אפשר למיטרח ואתויי. שבורה ומתו איז gone. פארוואס דארף ער צאלן? דו האסט געבארגט עפעס. יעצט איך איך האב געבארגט א בהמה. איך האב געבארגט דיין דיין פערד, איך וויל איך וויל רייטן אויף דיין פערד. סאו איך האב געבארגט דיין בהמה, די בהמה איז געשטארבן. זאגסטו מיך ביסט חייב. זאגסט דאך okay, אויב ביסט חייב ווען ווען ס'איז געשטארבן ביסטו חייב אויב ס'איז גע'גנב'עט געווארן. איז דא א מקום צו זאגן ניין. פארוואס ביסטו חייב ווען ס'איז געשטארבן? ווייל ס'איז נישט דא מער. דו האסט גענומען מיין בהמה, גיב מיר צוריק מיין בהמה, ס'איז נישט דא מער. די בהמה וואס איז גע'גנב'עט געווארן איז דא, מ'דארף עס נאר טרעפן. איז אויב אזוי מאך איך טאש איך דארף צאלן, איז קענסט נישט ארויסלערנען פון שבורה ומתו. טאמער בגניבה ואבידה אפשר למיטרח ואתויי, ס'איז ערגעץ, גיי טרעף עס, איך בין נישט זיכער. אלא כי הא דתניא ונשבע הרי מתו אין אלא שבורה ומתו, גניבה ואבידה מנין, אז א שואל ומחויב בגניבה ואבידה, אמרת קל וחומר, מה שומר שכר שפטור משבורה ומתו, א שומר שכר וואס איז פטור פון אונסים, חייב בגניבה ואבידה. שואל שחייב בשבורה ומתו אינו דין שחייב בגניבה ואבידה, וזה קל וחומר שאין עליו תשובה. That's it. Period. קל וחומר שאין עליו תשובה. אויב א שומר שכר וואס איז פטור פון אונסים איז חייב אין גניבה ואבידה, איז א שואל וואס איז חייב באונסים איז זיכער חייב אין גניבה ואבידה. און דאס איז א קל וחומר וואס האט נישט קיין תשובה. על כרחך איז זיכער יא דא א תשובה, ווען אויב נישט וואלט איך עס נישט געזאגט. איז אויב אזוי וואס וואס קומט די ברייתא זאגן מאי שאין עליו תשובה? אוודאי ווען איינער זאגט עפעס און געענדיגט, נישט דא וואס צו negotiate ן, obviously איז דא זייער זייער אסאך מקום צו negotiate ן. איז אונז זאל מיר וויסן וואס זענען די negotiations. זאגט די גמרא מאי אין עליו תשובה? וואס וואלסטו געענטפערט? וואס האסטו געטראכט פון ענטפערן אויף די קל וחומר? זאגט מיר וכי תימא כדלמפרך מה דשומר שכר שכן משלם תשלומי כפל בטוען טענת ליסטים מזויים. יעצט יעדער איינער ווען ער שווערט זיך צו פטר'ן איז אויב מען כאפט אים ביי די גניבה literally, ממש literally, יא, א ליסטים מזויים איז א גניבה וואס א שומר שכר איז פטור פון, right? ווייל ער קומט מיט א gun, ער קומט מיט א gun איז א אונס. דאס האט מען שוין נעכטן געזען אז אויף א gun איז א אונס. א גנב וואס קומט מיט א gun איז א אונס. So א גניבה מיינט איינער קומט אריין אין די הויז און ער נעמט די car keys. יעצט אויב ער האט נישט קיין gun איז דעמאלטס נישט קיין אונס, ס'איז א גניבה. איז דעמאלטס שטיי דארט, גיי fight מיט אים, whatever it is. אבער אבער אויב קומט ער מיט א gun איז דעמאלטס איך בין נישט מחויב זיך מוסר נפש צו זיין. Right? So א שומר שכר איז פטור פון ליסטים מזויים. יעצט וואס איז אויב איך האב, איך צאל איינער watch מיין קאר, איך גיי ארויס פון, איך גיי ארויס פון שטאט פאר א וואך, איך געב דיך מיין car keys, watch מיין קאר, איך צאל דיך טויזנט דאלער א וואך. יעצט די שומר שכר איז מחויב אין גניבה, so אויב די keys ווערט גע'גנב'ט איז ער חייב. וואס איז אויב ווי מיין קאר איז גע'גנב'ט געווארן? חייב? ניין ניין ניין, זאגסט ס'איז גע'גנב'ט געווארן armed robbery, איז דעמאלטס איז ער פטור, right? ווייל עס איז אונס. איז האט ער געשוואוירן יעצט אז דא איז געווען א גניבה. וואס געשעט ביי שומר חינם ווען ער שווערט ווען ס'איז דא א גניבה? איז ער מחויב אויב מען כאפט אים ביי די גניבה איז ער מחויב צו צאלן כפל, איז דא אויך ביי ליסטים מזויים אז מען זיין מחויב צו צאלן כפל, זאגט די גמרא, קענסט נישט ארויס לערנען א שואל פון א פון א שומר שכר, ווייל שומר שכר איז מער חמור potentially, ווייל וואס געשעט אויב ס'ווערט גע'גנב'ט ביי ליסטים מזויים און ער שווערט און מען פאקט אים מיט די גניבה, גייט ער צאלן כפל, א שואל גייט קיינמאל נישט צאלן כפל ביי אונס, ווייל א שואל זאגט ס'איז א אונס דארף ער גלייך אראפ לייגן די געלט אויפן פלאץ, איז אויב אזוי, זאגט די גמרא די זעלבע תירוץ ווי פריער, קרנא בלא שבועה עדיפא מכפילא בשבועה. זאג מיר וכי תימא כדלמפרך, וואס איז די פירכא? מה דשומר שכר שכן משלם תשלומי כפל בטוען טענת ליסטים מזויים, אף הלכה קרנא דשואל עדיפא, ווייל ער צאלט אויפן פלאץ, איבעית אימא קסבר ליסטים מזויים גזלן הוא, ער האלט אז ליסטים מזויים איז נישט קיין גנב איז א גזלן, ווייל ס'איז דא א חילוק צווישן א גנב און א גזלן, א גנב קומט באהאלטענערהייט, א גזלן קומט אפענערהייט, וואס איז די חילוק? א גזלן איז מער emboldened, די הלכה איז אז א גזלן צאלט מען קרן, א גזלן צאלט נישט קיין כפל, נאר א גנב וואס קומט באהאלטענערהייט צאלט כפל, איז די שאלה איז וואס איז איינער וואס באהאלט זיך אונטער זיין gun? איז דאס הייסט זיך באהאלטן אדער נישט באהאלטן? איז ער bold גענוג אז מ'זאגט אז דאס איז א גזלן אדער סוף כל סוף ער באהאלט זיך אונטער זיין gun? ס'מיינט אז ער בעצם ער באהאלט זיך. איז אויב אזוי איז דא מחלוקת אין די גמרא און מרובה ברענגט מען באריכות צו א ליסטים מזויים א גנב אדער א גזלן, זאגט די גמרא אז קען זיין דאס איז נישט קיין פירכא ווייל א ליסטים מזויים איז נישט קיין גזלן און אויב איז נישט קיין גזלן צאלט מען נישט קיין כפל ביי טוען טענת ליסטים מזויים. Beautiful. זאגט די גמרא אשכחן לחיוב לפטור מנלן. זעסטו יעצט אז א שואל איז מחויב אין גניבה ואבידה. Okay. לפטור מנלן. אז בעליו עמו שטייט אין די פסוק יעצט אזוי. נאר מען דארף דאך categorize ן די זאך. ס'דא דריי שומרים אין די פסוק, סוחרים מיר רעדן אנדערס מאל. ס'דא דריי שומרים, שומר חינם, שומר שכר, און שואל. דריי פרשות. שומר חינם איז פטור פון אלעס. וואס שטייט יא אין די תורה איז, ביי טוען טענת גנב צאלט ער כפל. שומר שכר איז אינצווישן, פטור אויף אונסין, מחויב אין גניבה ואבידה. Okay. שואל איז חייב אויף אלעס, איז פטור אבער ביי אונס, יעצט די תורה זאגט נישט איז חייב אויף אלעס. תורה זאגט איז חייב אויף אונסין, וויאזוי ווייס איך אז איז חייב אויף גניבה ואבידה? קל וחומר פון שומר שכר. דאס האבן מיר יעצט established, ס'איז א קל וחומר שאין עליו תשובה. יעצט, שואל איז דא א caveat, ער איז פטור בעליו עמו פטר'ט אים פון זיין אונס. וויאזוי ווייס איך אבער צו apply ען זיין פטור פון אונס אויף די אויף גניבה ואבידה? וואס איז אויב בעליו אמו? איז ער פטור פון גניבה ואבידה אדער נישט? בעליו אמו איז א פטור אויף אונסים, איז א פטור אויף גניבה אויף גניבה ואבידה? לאמיר זען. זאגט גמרא אז ווי האלטן אונז דא? אשכחה לפטור מנלן, אשכחה לחיוב לפטור מנלן, וכי תימא נפקא משבורה ומעשה, אז ביי אונסים איז ער פטור בעליו אמו, ניין, מה לשבורה ומעשה שכן אונס. דו קענסט נישט זאגן וועגן ס'קען זיין א אונס איז א שווערע זאך מחייב צו זיין א מענטש, יא איינער קומט אן מיט א gun איז ביסט מחייב א שואל, פיין, איז דעמאלטס זאגט דיך אז ס'איז דא א caveat בעליו אמו לא ישלם, אבער וויאזוי ווייסטו אויב עס איז מער negligent מער reckless גניבה ואבידה, וויאזוי ווייסטו אז אפילו דעמאלטס וועסטו זיין פטור אויב בעליו אמו, זאגט די גמרא אלא גמר משומר שכר, אז שומר שכר איז פטור פון בעליו אמו. אה דאס איז by the way דאס איז א גרויסע זאך אונז האבן נישט געוואוסט דאס, אז שומר שכר איז פטור פון בעליו אמו. וויאזוי ווייסטו? זאגט די גמרא, שומר שכר גופיה מנלן. וויאזוי ווייסטו אז א שומר שכר איז פטור בעליו אמו? זאגט די גמרא, גמרי חיובא דשומר שכר מחיובא דשואל. אז מ'לערנט ארויס אז א חיוב פון א שומר שכר פון א חיוב שואל. מה להלן בבעלים פטור, אף כאן בבעלים פטור. אזוי ווי די שואל דאס וואס ער איז מחויב האט ער א פטור פון בעליו אמו, אזוי א שומר שכר וואס ער איז מחויב, דהיינו גניבה ואבידה, וועט ער זיין פטור פון בעליו אמו. גמרא במאי גמר, וויאזוי לערנסטו עס ארויס? זאגסט אזוי, דארפסט דאך האבן א וועג ווי אזוי דו לערנסט עס ארויס, דארפסט דאך האבן א technique, דארפסט האבן ערגעץ אין די חומש ווי אזוי דו זעסט אז די חומש זאגט דיך אז דו קענסט ארויסלערנען שומר שכר פון שומר חינם, פון שואל. גמרא אי במה מצינו, ס'איז דא א קאנצעפט פון א מה מצינו, און דאס מיינט אבער אין אף, דו זעסט עפעס אין איין פלאץ קענסטו עס apply ען איבעראל, זאגט די גמרא איכא למיפרך כדפרכינן, קענסט דיך אזוי ווי מ'האט דיך פריער אפגעפרעגט אז דו קענסט נישט ארויסלערנען די פטור פון בעליו אמו ארויף אויף שומר שכר, וועל איך זאגן די פטור פון בעליו אמו שטייט נאר ביי אונסים, שכן אונס, אבער און ממילא א שומר שכר איז מחויב אויף עפעס וואס איז אסאך מער negligent ווי אונס, ס'איז גניבה ואבידה, אויב ס'איז גניבה ואבידה האסטו קיין רעכט צו apply ען די פטור פון בעליו אמו. זאגט מיר אלא אמר קרא וכי ישאל ו', שטייט וכי ישאל, די שואל הייבט זיך אן מיט א ו', פרשת שואל הייבט זיך אן מיט א ו', יעדע מאל עפעס הייבט זיך אן מיט א ו' זאג איך אז ס'איז א המשך פון פריער, and, יא, די הייבסט זיך נישט אן אז א paragraph אין grammar איז אויב גייסטו האבן Grammarly למשל אויף דיין קאמפיוטער איז דעמאלטס Grammarly גייט דיך נישט לאזן אנהייבן א paragraph מיט די ווארט and, ווייל וואס הייסט and? And וואס? די הייבסט דאך אן א נייע paragraph, הייב אן הייב אן פון אנהייב, אויב די דארפסט זאגן and איז לייג די sentence צוריק אויף די פריערדיגע paragraph, ס'איז נישט מאכט נישט קיין sense אנצוהייבן א paragraph and, וועגן דעם יעדע מאל שטייט ו. איז עס מוסיף עלינו ראשון, וועגן דעם וועסטו זען יעדע מאל רשי ברענגט אז ו' מוסיף עלינו ראשון, דאס איז יעדע מאל א ספר למשל הייבט זיך אן אין תנך מיט א ו', איז דארפסטו וויסן אויף וואס גייט ארויף די ו', ואלה שמות, אלה דברים למשל שטייט נישט הייבט זיך נישט אן מיט א ו', אבער אין היינט היינט הייבט מען דאך אן די חומש, וויאזוי הייבט זיך אן ספר במדבר, ס'הייבט זיך אן אויך מיט א ו', כ'מיין אזוי. דאס איז געווען סתם א guess, יא? נישט אפילו ביסט גערעכט איז עס געווען א guess. וואס איז די נעקסטע ווארט נאך ואלה? וידבר השם. אבער על כל פנים, ו' מוסיף עלינו ראשון. ו' מוסיף מיינט אז ס'גייט אייביג צוריק. אזוי פרשת שואל הייבט זיך אן מיט א ו', וואס איז געשטאנען פריער? שומר שכר. זעסטו אז ס'איז א המשך. אויב ס'איז א המשך מיינט עס אז מ'קען ארויסלערנען איינער פון צווייטן. ו' מוסיף עלינו ראשון, וילמד עליון מתחתון. מ'לערנט ארויס די אויבערשטע זאך פון די אונטערשטע זאך. אז נישט פשט אז די אונטערשטע זאך איז א המשך פון די אויבערשטע זאך, פארקערט, אז איך connect, איך שלעפ ארויף די אונטערשטע זאך, מיינט עס אז איך וויל ארויסלערנען די A פון B. ס'פשוט'ער אייביג צו זאגן אז אויב B איז א המשך פון A, וויל איך ארויסלערנען B פון A. אבער פונקט אזוי קענסטו פארשטיין אז אויב איך connect די צוויי פרשות לערן איך ארויס A פון B אויכעט. איז אויב אזוי, אזוי ווי B, אזוי ווי שואל איז חייב אויף אונסים, אבער זיינע אייגענע אונסים איז ער פטור פון בעליו אמו. איז אויב אזוי א שומר שכר וואס איז חייב אין גניבה ואבידה, עט זיין פטור גניבה ואבידה בעליו אמו. און איינמאל איך ווייס אז שומר שכר איז פטור פון גניבה ואבידה בעליו אמו, וועל איך צוריק וויסן אז די שואל, דאס איז די שקלא וטריא דא. וכי ישאל ו' מוסיף עלינו ראשון וילמד עליון מתחתון. זאג מיר, ואכתי, שואל משומר שכר לא גמר. דו קענסט, ביסט גערעכט. so יעצט האסטו ארויסגעלערנט אז שומר שכר איז פטור גניבה ואבידה בעליו אמו פון שואל ווייל די ו'. אבער דו האסט נאכאלץ נישט ארויסגעלערנט אז די שואל איז פטור גניבה ואבידה פון שומר שכר, ווייל דו קענסט נישט. פארוואס? דאיכא למיפרך מה לשומר שכר שכן פטור בשבורה ומעשה דומה שואל שכן חייב בשבורה ומעשה. זאג מיר, ווייל דו קענסט אפפרעגן אזוי, פארוואס איז א שואל פטור בעליו אמו ביי גניבה ואבידה? ער איז פטור ביי טויזנט זאכן, ער איז פטור ביי שבירה שבורה ומעשה. א שואל וואס איז חייב בשבורה ומעשה, אפשר חייב ביי בעליו אמו פון. גניבה ואבידה, גמרא אלא גניבה ואבידה בשואל חיובא מנלן, דגמר משומר שכר, זאגט גמרא, זיי עס מסדר, וויאזוי ווייסטו לכתחילה, וויאזוי ווייסטו לכתחילה אז א שואל איז מחויב אין גניבה ואבידה, ווער האט דיך געזאגט? אונז האבן דאך פריער געזען, ס'שטייט נישט אין די פסוק אז א שואל איז מחויב אין גניבה ואבידה, וויאזוי ווייסן אונז? אונז האבן געמאכט א קל וחומר שאין עליו תשובה, איז דאך דא א כלל אין הלכות קל וחומר אז דיו לבא מן הדין להיות כנדון, דו קענסט נישט ארויסלערנען מער ווי די original, אונז האבן ארויסגעלערנט B פון A, אבער B. אפילו ער איז מער חמור, ער גייט נישט קענען handle ען מער ווי די original, ער האט נישט די capacity צו זאגן מער ווי די original A. איז וואס, לאמיר יעצט דן זיין גניבה ואבידה ביי שומר שכר. ווי אזוי, וואס זענען די terms and conditions? א שומר שכר איז מחויב אין גניבה ואבידה. בעליו אמו איז ער חייב אדער פטור? האבן מיר יעצט געזען בעליו אמו איז ער פטור. ווי אזוי ווייס איך בעליו אמו איז פטור ביי א שומר שכר גניבה ואבידה? ווייל ו' מוסיף און איך האב עס ארויסגעלערנט פון די חיוב דשואל אויף חיוב דשומר שכר. פיין. יעצט ווייס איך אז א שומר שכר איז פטור בעליו אמו גניבה ואבידה. יעצט, די שומר שכר איז גניבה ואבידה, האבן אונז ארויסגעלערנט אויף שואל, א קל וחומר, אז די שואל איז מחויב אין גניבה ואבידה. דו קענסט נישט ארויסלערנען מער. היות די גניבה ואבידה וואס דו נעמסט, די baggage, קומט מיט א caveat אז ער איז פטור ביי בעליו אמו. איז אויב אזוי, די אלע מאל מיט די כנדון גייט שואל נישט קענען זיין מער מחויב ווי שומר שכר. זאגט די גמרא. אלא, גניבה ואבידה בשואל לחיובא מנא לן דגמר משומר שכר, דיילא במדין איז כנדון, מה גניבה ואבידה דשומר שכר בבעלים פטור, אף גניבה ואבידה דשואל נמי בבעלים פטור. איז automatically עט די פטור פון בעליו אמו עט apply ען, עט ארויפגיין אויכעט אויף גניבה ואבידה, ווייל די לערנסט זיך ארויס פון שומר שכר, שומר שכר איז פטור גניבה ואבידה ביי בעליו אמו, איז אבער אזוי שואל אויכעט, זאג מיר הניחא למאן דאית ליה דיעה, אלא למאן דלית ליה דיעה מאי למימר. וואס זאגסטו למאן דאמר וואס האלט נישט פון דיעה און האלט אז דו קענסט ארויסלערנען א קל וחומר און נאכדעם קענסטו עס apply ען צו די צו די פלאץ ווי דו האסט עס ארויסגעלערנט איז אויב אזוי וועט קענען אויסקומען אז א שואל אפילו דו האסט ארויסגעלערנט זיין גניבה ואבידה פון שומר שכר נאך אלץ וועסטו קענען זאגן אז ער וועט זיין מחויב אפילו בעליו אמו זאגט די גמרא אלא אמר קרא וכי ישאל ו' מוסיף לענין ראשון וילמד עליון מתחתון תחתון מעליון A to B B to A ביידע גייען ארויסלערנען so דו גייסט ארויסלערנען אזוי, דו וועסט ארויסלערנען די ו' טוט אויף צוויי זאכן, ער מאכט עס איין paragraph, דאס מיינט אז דו לערנסט ארויס פון B פון שואל ארויף אויף שומר שכר אז ס'דא א פטור פון בעליו אמו לא ישלם, און דו וועסט ארויסלערנען פון A to B אז ביי גניבה ואבידה איז מען פטור בעליו אמו, און דאס דאס ארויסלערנען אזוי ווי ביי שומר שכר אזוי אויך ביי שואל, איז על כל פנים האבן אונז היינט געלערנט אזוי. ס'דא דריי שומרים. שוכר איז complicated, מ'דערינט פון אים אנדערס מאל. ס'דא דריי שומרים, שומר חינם, שומר שכר, שואל. שומר חינם איז די ערשטע פרשה, איז פטור פון גניבה, יעצט, ער פטור פון גניבה, אויב שווערט ער זיך צו פטר'ן, ער וועט ווערן פטור, און ס'שטעלט זיך אויס ער האט די גנב גייט ער צאלן כפל. די צווייטע פרשה איז מחויב אין גניבה ואבידה, און פטור פון אונסין, ער איז א שומר שכר. יעצט, א שומר שכר האבן אונז געלערנט הלכה למעשה, איז מחויב אין גניבה ואבידה, און ער וועט זיין פטור פון גניבה ואבידה אויב בעליו אמו. א שואל איז מחויב באונסין, מחויב אויף שבירה שבועה אויכעט, שבועה ווייס איך ווייל ס'איז דא א איבעריגע או, לכולי עלמא איז דא א איבעריגע או דארט, ווייל איך וואלט קיינמאל נישט געקומען אויף ביידע מה לי קוטלא פלגא איז דא א איבעריגע או, די או לערנט ארויס אפילו שבועה, בעליו אמו פטר'ט אים across the board, ער איז מחויב אין גניבה ואבידה קל וחומר פון שומר שכר, ער איז פטור פון בעליו אמו ביי גניבה ואבידה, אדער ווייל דיו לבא מדין איז כנדון, אדער ווייל ו' מוסיף מדין ראשון, וילמד עליון מתחתון תחתון מעליון.